Beberapa hari kemudian, Gondo bertemu dengan kawanan kerbau lain. Mereka besar, kuat, dan sombong. "Kenapa kau berteman dengan burung kecil itu?" ejek salah satu kerbau. "Dia cuma numpang hidup di tubuhmu." Gondo mulai ragu. Ia diam dan tak menjawab. Jalak yang mendengar merasa sedih. Ia terbang pergi tanpa pamit. Gondo menatap langit, hatinya terasa hampa. Hari-hari berikutnya, Gondo merasa sepi lagi. Tubuhnya mulai gatal karena kutu kembali bermunculan. Tapi lebih dari itu, ia rindu dengan sahabatnya.